pentol mercon ala kami. Yang ini pentol mercon loh, di dalamnya ada cabenya. Kalau ini pentol kikil, dalamnya ada kikilnya. Iya. Bisa diorder, kita juga open order ya. Cepat ya. Kalau kita ketemuan selalu Makan. hari ini kita masak apa ini? Ini kurang satu. Hari ini kita masaknya pentol mercon. Pentol mercon. Jadi nanti kita tahu ya dalamnya ini kayak apa. Coba ini. Kak, ini memang buat kita bertiga. Ya, Pentol ya. banyak kental. Kita tuh berani cabai ya. Kalau di sini. Terus habis itu kuahnya itu nggak sekedar saus, karena kita nggak pakai saus ya. Kita ngeracik sendiri. Kalau ditambah jeruk apa yang namanya? Jeruk. Malah kayak batu asli. Tinggal tilusnya aja. Cabenya. Ini ya guys ya. Kelihatan banget cabenya. Wow. Kuahnya juga kental ya. Iya. Iya, kuahnya. Kasih tahu kuahnya di depan pakai sendok, Pak. Nice. Aku pecinta pedas aja udah. Kayaknya untuk review es oyen.
Mbak, lorongnya Mbak. So guys, karena kita nggak kuat untuk menghabiskan ini, jadi sampai di sini dulu. Terima kasih sudah selalu menyaksikan video kita. Jangan lupa klik like, share, komen, dan subscribe. Dadah.